Hello, good morning. Norok joton malaje an Stella bai. Stella nang basaka ang tawuk thangnai makhang rok sui nai tonglen nogan ang norok joton. Obo khe kamini dokan sini bazar hingkhai obo khe kamini lama hamya rok phunugan ang kwbangma o nai norok nugui mankha omo chini kamini lama blai khe hamya government phaio thango haifano o lama amtwui tongo. Amo sake lachingma sijak hai neta rok ba nukliya rajani sido o lama rok no ba chwng tesa khana khe social work khainani tongo omono tui naikisa tei phunukgano ayang rogo ang totabo kheto thangui tongo haifano norok chini kami naidi yang khe chini club hingkhe club o engkhe church chini kotorma ayang o hingkhe bridge omo bridge o hai omo kheto thangui tongo tabo norok nukgana obo khe dagdo twisa hino o twisa no khe dagdo twisa hingkhe yang khe satpara bo mandai lama thangmani lama naidi ekdom condition hamya yang tui no ani kheto thango ang tabuk kheto thangui tongo phunukgano norok no ani kheto albainai tabuk thangui ang iko lama hamya naidi tebo nugui mano na. So finally ang sok baijak chini kheto o iko norok nugui mankha na ayang o machine oro kisa tongoi ang haino hai babai malaina church o thangphinai aro samung khailainai chini udok tini tei lama rok swnamlainai so girjani samung khai tonglai tabuk chini ata boys profession ekdom norok nugui mane abo jotonan blogo Besekai 1417 wati phai tongma bagui camera use khaimalaia photo no mana khai kisa koyekta chong khailaka jotono pal khe choyawi nai tongma bagui norok no blai blai khe hambai o blog tei norok o blog no share khaide norok ni bisingtwi chini kami ni lama rok hamui manatui hambai jotono no. Johan Jakob Polhai Sungbong Relainai Kaitorni Hamjang Nakona Ango Hardi Sungmana Naide.
So finally जों youth panda painai tabuk mai salai jonglayo noro nugui makara chini mothani sikla rok tebo palke chalai jonglayo fellowship ni bisingtwi ko president chajak jotono kosto khaimani tini hingke o kaka chung nukno.